a casa, que te calles ya. Se lo estoy diciendo, y él sí. No. Joder, que no sé qué. Joder, ¿viste? 5 minutos que termino la partida. Vale, esto no es normal. Bueno, pues a ver, ya no llueve casi. Pues nada. Se ha puesto a poner ruido asqueroso. Hace ruido, sí. Joder. Tío, pero serán de esos de los chinos. ¿De los chinos? Ah, bueno, pues esto no lo tengo todavía. Yo no. Sí, están nuevos, tío, pero no las pruebas hacen, ¿sabes? Se ve que están poco apretados. ¿Dónde le caló que se llama? ¿Vaya? Sí, lo vi el otro día. Antes se llamaba privatis. Para hacer cosas privadas, en plan cumpleaños y todo eso. Ay, no. ¿Y el tío, la han abierto ya? Ayer no. No, que me he confundido. Por eso se te apaga a ti también. Pues si no llueve casi. Bueno, a ver, llueve. Yo no tengo. Pasa por el culo.